E get sometimes when you go just wake up for sleep, e go just be like say you wake up on the wrong side of the bed, like the day no just bright at all. Today na one of the day for me. But in the other hand, if no be say my husband comot for house, wetin go make me wake up at this time of the day? No, 8 o'clock. Why? No be say my pikin wan go school. Na holiday dem dey. In short, the laziness was lazinable. And e get one habit wey me and my husband get for this house. If one person comot for the house, the other person wey dey house go make sure say everywhere dey clean and neatable. The house is ready to accept the person wey dey outside anytime when the person come in. Na im make me wan just try manage myself comot for this bed at this time of the day. Make oga no come come back, I still lie down for bed. In the other hand, I come even dey say, why I even comot for house? Why you no stay house? At least everybody go sleep, wake up the same time, maybe 11 o'clock or 12 o'clock. We sha dey look each other for face. Who go first start the work? I look everywhere. It was messy and messable. Na im I sha call am for phone. Who comot me for bed middle of the night put for ground? He say, you no know when you dey shout say heat too much, heat too much. I need space. I come go lie down for ground. Ah ah. Na im I really remember. Before I go bed, I wear handless sleep. But wetin come change my cloth, come give me back shirt wear? Now I come remember say na when I comot for bed enter ground, na im cold come too much. I come dey find cloth dey go, come still go wear this one. No know say na back I wear. See the way she dey twist her neck. Madam, carry yourself go do gym. No be bed for dey twist head. Everywhere was just rough and roughable. I got to pack all the packing wey we take drink water for middle of the night. Carry am go keep for kitchen side. Thank God say I use my last strength take clean everywhere before I go to bed yesterday. Then come soak that towel for ground, make I for wash am the next day. Pack this can for inside sink, turn body enter window side. If you are not new here, you know this shouldn't be new to you. I like to open my window, make air enter. Turn body enter for this T40 air or home freshener. I dey sha like the smell for my home early in the morning. Now na light am, sofri off am, make e smoke and smoke everywhere. It was giving that romantic smell as if I want to go back to bed, let the housemaid just do the work for the day. Anyway, I sha go press am for inside this candle. Sha dey use my eye dey look am because this UK house wey everywhere be like carton carton, any small thing na bebe bebe bebe. Before firefighter go reach here, the thing don burn reach ground. Anyway, sha press am for there. Waka enter inside room, oga still dey sleep. I got to do things small small. Remember say oga really chop biscuit for here yesterday. Sha use my oven take oven am comot for there, make I for begin my day. As I remember say I really cook garden egg soup yesterday. E no dey hard am to spoil. Make I quick warm am. Now na turn body enter for this can and can able, wash all of them accordingly. Rewash am finish, filter am, put water inside, return am back because oga wake up now. Auntie Jikata, Auntie Jikata, im go see am drop. Yes, my blender is here. We'll do unboxing later. Don't worry. Anyway, at this point, I got to make tea. Fill am for im can, put am near im water so that if im wake up, e no go hard am to just go straight go drink am. Because as my day be like this, e no be like say I need stress today today. Like I dey do one thing, dem come tell me say, comot your hand, go ma do this thing for me. No, I got to make everything ready for them. Now na put small vinegar inside hot water. Then turn body enter for this my cinnamon seed. Then take a pinch of it inside, pour am inside, pour small hot water inside, warm water, no hot water. Then drink am. E get the way of opening my stomach and also make me not too hungry. Turn body enter for my kitchen rags wey I don soak overnight. If you haven't tried this before, try it and thank me later. Soak your kitchen rags with Jik, vinegar and baking soda. Add your dishwash or your Omo, like your clothes wash. Wash it overnight. Soak it overnight and wash it overnight. Use your dishwash to also wash it. Then wash the same plate you use in washing it. Add your clothes softener to give it that good smell, like it's going to change the whole of the kitchen. Make e no be say you dey use germs take dey clean rag. Anyway, after that, I changed my kitchen sponge. Now it's looking beautiful and become new one again. Then properly wash everything you use in soaking it. Turn body enter inside bathroom. Make we start the routine and routineable. I don't know why my spirit dey always tell me say, first wash your face before using face cleanser. Is it because I just gbado the face cleanser? Anyway, I do that one finish as the spirit lead. Then pour my face cleanser put, use am massage am, make e sofri dey circulate and circulatable there. Then brush my teeth, go back to bathroom to wash everything up. At this point, the face was softy and softable like small pikin yansh. Anyway, just clean am, oga still dey sleep. Ah ah, I sha do small small like thief for my own house, make e for no wake up before I finish everything wey I wan do. Then now, na to bring out my makeup stuff. As baby girl has a market to market, you got to look beautiful and beautiful. You see when we go dey say, ah, madam, add small thing join am. We got to look good when talking about your product. No be say you look like Ogora, you go dey talk about product. It doesn't make sense like that. Anyway, I'm done with my makeup. Then rub my hand, make it soft and softable. Baby girl was shiny and shineable. I'm not just kidding at all. I no wan eat. I don go tie the stomach. I know some of you be like, "Make I wait. Benny, no be Benny wey I know. You go enter kitchen, carry food, use am step down." No, I disappoint you. See, baby girl is shiny. Look at her. Look at her. Anyway, let's go to the kitchen to what? To start the day. That food, I am not eating it. I disappoint you.